Maksa kadén lakoné. Jeg ngelah bapa jeg sing taén ngringuang panak. Ngelah lantas mémé jeg sata gendang gending. Kéné boy kota kéngkén di cara picek kilangan pengino. Jeg mara amonto bo sakit gendang gending. Picek kadén lakoné mémé bapa né. Nang ngudiang cening ngemik-mik kedidian kéné cara nang sing. Jeg saja sing taén. Kéngkén, kéngkén. Tu mémén ceningé magending sing ja ngawak sing ja magending tu. Tu ya magending ya gending ata kawitang tantri, adané mungguh di tantri Nandaka Arana tu patawak cening. Kidung kawitang tantri. Oh. Tantri sing sang satua sang aji dharma ibu. Nah, saja yén sang aji dharma saja munggah di tantri pisaca. Tantri pisaca. Kéngkén prabawani. Yén tantri pisaca ada sang aji dharma, patawak cening. Yén buat kaluih wibawan sang aji dharma. Saja. Ida Sang Prabu Karura Kara. Bakti ring Déwa Dharma Lupeng Pitara Puja. Do, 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 kiwasem, do, do. Nah, kéto prabawan Ida Wirakara. Wih, Déwa Ratu, kéto prabawan Ida. Ayo. Iya, namonto lantas bagus, nah, sing kéto. Men, men. Aduh, Ida rabi, Bu. Ya, yén kéto ya ora cening kok mémé né nak lakuan. Takon ya, kéngkén, men. Saja. Ida madué rabi. Nah. Jegég tur pradnyan. Aja. Dara saksat Sang Hyang Aji Saraswati mapalemahan di jagaté, sané mapesengan Tiang Satyawati. Kéngkén prabawan. Tingali. Oh, to, to, Bang. Bang cening pedas. Wih, saja aéng, Bu. Kéto kajegégan Idané Sang Tiang Satyawati. Udah. Culantas sané aéng to apa to? To pang tawang cening. Oh. Sing ja ada lén Kalika Maya. To pamurtiné ya Ambika rebat. To ké di tengah ngalas kira-kira. Nah, né jani kéné, Bu. Man, man, man. Ada Ida Sang Prabu sing saja, saja. Madué lantas rabi. Satyawati. Ah, ada Kalika. Nah. Kén mirip satuan. Nah, yén nyak buka kéto cening matakon. Ayo, nah, jani aliang ragané tongos. Oh, bakal nyatu. Nah, gitu main jalan. Nah, jalan, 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 jalan. Nah, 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 malun, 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 malun. Oh, riwus jangkep gatin ikanang kawi sastra mantra kita. Iya, dari negeri Sang Hyang Aji Saraswati. Matemang tantri carita. Carita. Wah. Uri kananian sira Sang Hyang Ananta Boga. Ana pawekira tekap sira Sang Aji Darma. Lamakana sida angarenga riojar sujare ngikang satu. Mangaran panca bumi natanana sika. Semangkadi. Wah, murwani kanang tatu carita. Cinaritanan mara wonten ing madyaning wana. Sakuweh kikan cening. Mangkana juga sakuéh kanak sekar warna-warni. Iya, iya, mangkana. Tumut sira kuéh ikanang satu pada gargita. Luwih yén ana bosit. Ada kancil. Mawas teka pirsang Aji Darma. Nah, nah, nah. Aliang-aliang iban cainé tongos pura. Kéto masih cai kancil. Da yén cai pacang iag-iagang dini di alas. Kéto masih makejang sarwa kumandan bumi tete ané ada dini. Di telenging wana. Uri mangkana jari resi-resi Sang Aji Darma. Kemudian ceritané. Mara wénten ing Malawa natanan wané. Uri pamijilan para yudanira. Uri sampun saregep sarwa senjata. Oh, mintonaken kawisésannya. Luwih liat, makalang kosa wira. Wiparayanira mrih-mrih kasukertan punang negara. Muang suraking surabala, gana gana kurniting gana. Sura. Yai, enak Yai. Siap, inuan kakang. Luir kalantaka kalanjaya ri prabawani. Angemin dwarapala marwani swarga. Iya, ayo, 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 ayo. Oh, aja semawa. Duran, duran, duran semawa. Tuh, kerpata sira, Patih Sang Patih. Uri sampun nian lumaksana. Wiparayana nyangger ri pamijil ri sira Narasingging Melawa. Mijil. Iya, iya. Soang aji darma natanane Yesus. Luir Hyang Brahma katon ri perbawan. Wawa, teja, tual ring adnyanan Ida. Singgih. Nawang, nawang, Hyang Ratu Sasuna. Nawang titiang malih taun. Wuri wawonian sida lumaksana nengaken tanana cemawis marwenten ing pahuman. Agia matur sira rakryan Patih Madri. Ih, nawang, nawang titiang, nawang titiang. Medal Palungguh Ratu Semeng sakadi mangkin. Teneng titiang tata wedana luir surya tan katawang dening mega. Menawa wenten wacana runtuh ring titiang, duaning jenar pisan wedanane. Durus, durus teleng titiang pawecana Ratu. Uri wau mangkana panten mojar sira Sang Aji Dharma. Siap! Aduh. Paman, Paman Patih Madri, Paman. Kita masih Paman malih kauh. Demang kaneruhan makejang. Marasa gargita anake buka gelah, Paman. Dadi maweweh-weweh, dadi legan gelah. Sida gelah namtama ya i panjang. Tur maning gumine gemah lipah loh to dinawi, murah sandang, murah pangan, kita-kita nyen Paman, mawinan gelah marasa kasiratang tirta sanjiwani, asta pungku gening nglayang kayun gelahé, Paman. Nah, Paman, yen Monto kadi rasa gelah ngeker guminé dini di Melawa. Men, men, kéngkén mirib ada pakrimik ya i panjak, Paman. Matur, matur, Paman. Uri wau mangkana agiatma matur pun sira malih kaon. Yah. Nawang, nawang titiang nawang Ratu. Iratu pinaka sungsungan titiang ring kiring jagat Melawa. Kawéntenan Ratu. Ngéten jagat iriki satwaluya kadi Sang Hyang Wulan. Nyinarin Ratu. Kémaon sinar Ratu nénten ja manes. Manut daging manah titiang. Kawéntenan panjakan titiang. Sami, sami subakti ring angganing Ratu. Kadi asapunika. Aduh, Paman. Yén kéto saja, buat atur Paman kapining gelah. Dadi matugar kita pisan anaké buka gelah. Paman. Nah, Paman. Né jani ada dadi tetuek pangidih gelah mawali kapining Paman. Kema, kema nyén Paman, buin nyelahang, nyelahang ya i panjak. Pang saja-saja i panjak nemu kamertan, nemu karahayuan, kéto nyén Paman. Di paradané ada i panjak kurang sandang pangan. Sida gelis Paman matur, matur kapining gelah Paman. Aduh, yan kadi asapunika, iriki ring Siwa Dwaran titiang genah titiang dél wecanan Palungguh. Inggih, yén kadi asapunika, titiang jaga maparidabdab sareng adin titiang. Jaga malih mawali maseselah, maseselah ka penepin désa. Nah, nah, kéto, kéto suba Paman. Duaning gelah bakal ngrungrum ya di Diah Santiwati ditu di Udiana Paman. Yén kadi asapunika, titiang lungsur mapamit, titiang lungsur mapamit. Wah, gelis. Wargi teteka pira Sang Aji Darma. Ngapan sampun malaba tan sida atemu tekap sira Sang Ayu Diah Santiwati. Piparaya jumuja. Caritanan mangké sira wateking para nayaga haning jagat Malaya. Luir nian surapsari, oyeng jagat pada. Para nayaganira sira Diah Santiwati. Adi Sang Ajegég. Singgih titiang Ratu Beli Agung. Luir kasatawarsa cening udan sadina yen anaké buka beli adi. Sapunika taler ring titiang beli. Tulus sengkeneng adiné kapining beli adi. Rika apan titiang jaga mapamit, titiang wantah sairing beli. Dadi rasa pang telu pang pat pelih jero adi ka jagaté, pang sida kacunduk beli. Jalan-jalan ka pamerem adi. Titiang wantah sairing. Ngiring beli. Sing sida ban beli naanang dot beli kapining Déwa Adi. Beli. Adi. Sampunang bes banget beli. Kémat manah titiangé beli. Dadi sing sida ban beli adi. Kosodang pipin adiné. Beli. Sampunang maosang nika beli. Satwaluya ngegem ya I Madu Derawa adi. Uri mangkana ana suara karya. Iya, namung tutek luwung Ida Sang Prabu ngelemah sekarang. Dong, dados ija beli. Adi. Néné kéngkén adi. Durung marasa katambenin bedak titiangé. Né dadi béda swabawan. Dados matiosan tata wedanan beliné menawi wénten sané cacat ring paukudan titiangé beli. Adi, sing ada keneh tiangé buka ngedék anak. Cutet titiang. Tuh, adi salah tampi. Sing ada, sing ada. Sayuwakti kémat lek titiang ring padéwékan titiang. Menawi wénten céda ring paukudan tiangé. Dadi pramandya kapining beli adi. Dados jeg ija beli. Cutet titiang mapamit. Aduh, jodoh saja adi. Jodoh adi, kamu kok gitu? Apa tepung? Sida titiang malih ngiring angan beli titiang. Adi, adi, adi. Iya, iya, nuwa kanggo apa sira Diah Satiwan. Menangis pusir sang aji. Uri wau kala dian mangkada. Antian metu sira kamebang kamepetan. Ngapan tanda jena kapanira? Alungguh marwa dening garba sira sang Satiwan. Oh! Ulugaken nikanang jagat Balawa. Apan, yaya tiki kamebang, kasmala ri pamijilan ira. Ulugaken, ulugaken. Aduh, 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 aduh. Ragané dadi klian. Saketiban ba dadi klian, kalau umuré 3 wasa, gitu. Beda-beda wasa bakal dadi klian biyen, gitu, gitu, gitu. Gitu mawinan idup buka kéné, gitu. Cing ngidang nyemak gaé biyen jak uyak Covid, uyak Omikron. Pidan magaé di pariwisata, suat magaé di pariwisata. Jak dadi klian. Kalau kéweh dadi klian. Ya cara nak nyuun bébék muani ya. Munyi liu, tai liu, sing manapa dah, dah. Kalau kéto kéweh dadi klian. Kalau sing kéngkén dah. Yén suba dadi klian man ngayah. Tuh demen ati ya dah. Man ngayah kén baraya, man ngayah di banjar, tuh demen ati ya. Duané sing ada nak nyak dadi klian. Sangkep di banjar nak milih klian, jeg sing ada nak bani menék lima dadi klian, jeg iraga jeg menék liat, diang. Mawinan bakal saketiban dadi klian. Kéwala, dini suba demen ati ya. Nyak lantas buka kéné raga dadi kelian banjar subang, jani kelian subak dadi pekasih. Yén di malu iraga mara bangun, jemak sampi kacarik, matekap gaé, ya, kéto gaé pidan. Yén jani lén mara bangun, jeg nyemak apa main TikTok, yang méméné jumah jeg milu masih main TikTok. Nyakan apa buung, Mang Kucing amat jeg buung, jeg ungkul imak apa dah, kéto, kéto. Nah, kéwala dak kudiang men jaman kéto dah. Nah, né bakat satuang né nyama-nyama ijo lakon né. Kadang iku ya. Eh, ya, mama, mama, mai, mai, mai. Nah, lolo né kéto masih mai, mai, mai. Ya, tiang, ya. Nah, ada, ada. Beli Wayan jeg man gén misi nyolék kéto beranak. Nah, sokondén bakal magarap jeg olahraga malu nang kijo, nah sing kelot duwi kala, aduh, beda orang pikul sing golek jeg tiang. Jeg ngedir jeg ya. Aduh. Tenang, tenang. Aduh. Méh kéné goyang yén ngentut amat jeg bontot dah. Aduh. Kéné jamané jani Beli Wayan. Aduh, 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 aduh. Bé, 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 bé. Beli, beli, beli apa? Nah, tiang ayo, ayo. Beli, beli dulu. Ayo. Ayo, beli ya. Aduh, aduh, aduh. Né, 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 né. Oh, né. Aduh. Apan tiang seluk-seluk beli toton. Sing ada sing nyeluk nak ngripé kan bedik. Apa ya binané mana? Yén sing ngripé sing nyak bangun itu. Bawiné ngripé kapah-kapah gitu. Wéh, ngudiang di muka umum misi orang bangun. Bangun apa? Bangun bayu wéh sing Oh, bangun bayu. Bayu. Cek joh cek kenal tiang apa? Aduh. Mai, mai, mai. Ah, ingat nih kan tugasnya? Men kéngkén. Jani iraga bakal tangkil ke puri. Ada tugasnya, jani ada tugasnya. Duaning raga suba makelo sing sida tangkil ke puri dah jani. Ah, apa bener ngelah? Apa ja sida upuan-upuané dini? Jeg jemak apa ke puri tangkil pinaka cihna subakti raga ring Sang Prabu. Oh, kénten jero klian. Ah. Inggih, inggih, inggih. Nah, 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 kita dah, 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 dah. Majalan, majalan, kali, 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 kali. Oyong, oyong, oyong. Wah. Wah. Jero klian ket gedé. Ah, klian ket gedé, ket gedé. Ané bani kan klian. Tiang puniki jero klian. Jeg terus terang tiang orang jero klian ki. Moné keadaan titiang apa kelatur titiang ke puri. Makan tiang sing saling ngatur ke puri. Tu pikir jero klian, keneh jero klian, ke pikir klian. Wah, né sing kéto, sing, kéné, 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 kéné. Ada sampi duang akit, ada traktor, ada sanggah aji bebenin, tu nya ngaranang tu. Ibah ngaranang tu. Jani bakal ngorang suksma ké sing idang. Yén makejang jak kéné, jak uug banjar, uug kumu ya. Aja ada masih ngelah peminat nang apa subakti, ngelah kena suksma. Nah, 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 jalan, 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 ruang di ruang, jalan, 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 jalan. Mai, mai, lelo, jemah, jemah, aban-abané makejang. Eh, siap, mai, mai, wéh, mai, mai. Beli Wayan, nak kéngkén, misi makedeng-kedeng, kan pernah. Oh, oh, oh. Ijo aja, abi tiang ada tongos nih. Negak. Ah, negak, jani. Negak, negak, negak. Mentian suba tiang negak, kéngkén, ras beli. Jeg siap kéné bani ya. Oh, siap gén tiang. Bedak makento saja dia paling duang tiban sing nirman kéné. Madak pang terus ada bisa seni, pang terus mengigel, pang terus banyak dadua ké kéné. Sekeluwung sajan beli. Mi nyonyon ini. Mi, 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 aku. Wéh, kemudian nyonyon. Aduh, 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 aduh. Beli. Aduh, jelek baju, jelek baju, jelek baju. Aduh, aduh. Aduh, hat. Wéh, legu kali udah. Kisah dah, kisah dah, kau kisah dah. Ah. Oh, makisin, makisin. Mai, mai, mai laku beli. Ah, oh, dini laku. Oh, ngalih tongos luung. Men, men kéngkén beli. Sebilang kedatang mata jak inget beli kenyi. Sebilang, oh, jak sebilang kidem mata jak sing tepuk apa. Wéh, inan mula ngidem sing tepuk apa mula. Men to saja babang beli niman, Mbak, bedek, aduh. Pang ada gén rasa, pang kosot gén, kosot, mai, mai, mai. Apang tiang ke kosot, beli. Mai, mai, lo. Aduh, aduh. Di jalan nah, beli. Nah, gitu, pok-pok, raga pok-pok, raga. Kosot, beli. Aduh, jani gitu. Luwung melah. Ya, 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 aduh, aduh, aduh. Tuh, nih, gitu, sakit, beli. Weh, kaget, kaget, ada jeduk lihat. Ih, sakit gedé, sakit gedé, cai. Sing sajan ngelah pengertian nang bedik ke. Tinggal nak nyamo-nyamo, do, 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 makejang, suba matetegan, eh. Iya, né cina di klian, Bon, eh? Nyak di klian. Oh, udah gedon. Oh, udah gedon klian. Ori wau kagian, kagian, kagian aja tuh. Ora desira rakarian pati. Siap. Watian mula dari kamar ini. Yé. Paman. Né, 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 kéngkén dadi paman. Tepukang tiang, maserangkap, matetegan nang dadi mirip-mirip paman bakal hijau, paman. Aduh, naweg, naweg titiang si patih naweg. Tan wénten tios titiang jaga ka puri, titiang jaga ngatur molé-molé. Dané Gusti Patih nedunang titiang, wénten wicara napi kadi asapunika. Ya, Man, sing ja delén. Tiang mula mai maseselah ka désa-désa, wewidangan jagat Melawané, bakal deleh ring panjaké, yén mirip ada panjak, tuna sandang pangan, pang sida matur, matur kapining tiang, pang tiang bakal matur ring Ida Sang Prabu. Aduh, dané Gusti Patih. Menawi dané Gusti Patih sampun nyingak kawéntenan titiang puniki. Sami titiang marasa gargita, nénten wénten kakirangan napi-napi, nika mawinan titiang jaga tangkil ka puri. Aduh, yén kéto sedeng melah jalan, maparjabrat, tut anaké buka gelah. Inggih, inggih, yén kadi asapunika, titiang sairing, titiang sairing. Inggih, titiang wantah sairing, Gusti Patih. Saksadi. Nah, gitu, gitu, Bos. Melah, melah, jemak, jemak, jemak. Iring dané Gusti Patih, iring. Wonten béda ri lampah ida saudara karya. Menawa satru. Patuh. Yata sira kama bang, kama petang, prapta. Angawé roga sayanane ingkang janu. Cek kesiang-kesiang bayun tiang. Oh. Oh, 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 mati aja, mati aja. Sesep boleh, sesep boleh. Aduh, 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 aduh. Gusti Patih, Gusti Patih, sampun tulung, tulung, tulung. Tulung, titiang. Iya, siap. Adi dengan nyemak kesempatan dalam kesempatan. Yén moné kadi rasa merebah. Apa saja mirip pada. Tuh, nawang, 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 titiang beli nawang. Kadén titiang mesah kaya punika, mawinan sangkol titiang. Aduh, adi malih kau. Yén kéné mirip ada biututan lumihan, jalan tangkil-tangkil ka puri, tangkil. Wah, yén kadi asapunika titiang saé titiang. Sing. Dah, paman, paman, jalan, jalan, jalan. Jemak, jemak, mulih-mulih né, jemak, mulih-mulih né. Apa ya mirip biutané abakan di bén? Aduh. Sakit kan di bangké sampun, sakit. Aduh, sira Sang Aji Darma. Aduh, Adi. Adi. Mai, mai, Adi. Pokok beli Adi, Adi. Aduh, aduh, nawang, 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 nawang. Aduh, aduh, aduh. Aduh, satu. Sampun, Adi. Aduh, pepatih duwé niku. Aduh. Titiang wang jero puniki, Ratu. Aduh, banyak duwé, banyak duwé niku. Aduh. Sampun. Ori wau samangkana manastapa ri prabawan. Wan tiang menget pusir Sang Aji Danu. Aduh, nawok, nawok titiang Ratu, nawok. Dados kadi asapuniki, dados panggih titiang Ratu. Semitan I Ratu nénten becik. Luir pucuké kapijek ucem, ucem. Napi, napi sané nimbénin. Aduh. Paman, paman. Sing ja ada lén, paman. Sapaninggal pamané Yadi, Yadi Diah Satyawati, paman. Nuwek raga, nuwek raga, paman. Nawok, nawok. Dados kadi asapuniki, paman. Sing sida bakal gelah nulad keneh gelahé, paman. Luir gedeg kapatih ngrembug kapasah. Adana gelahé, paman. Paman. Seno yadi maurip. Gelah masemaya. Bakal masatia mula nunggaling urip. Kéto, kéto. Nah, né jani ada dadi keneh anaké buka gelah. Bakal nglarang satia, malarapan malabuh geni, malabuh geni, paman. Paman. Tiagayang, tiagayang upakarané, paman. Sing sida, sing sida gelah bakal ngrasayang adana gelahé, paman. Aduh. Inggih, inggih, yén kadi asapunika. Titiang jaga maparidabdab. Tan sida titiang ngelih kadi tel wacana paluhuran. Nah, paman. Jalané ngalih daweg panjaké, paman. Iya, iya, riadnyananira. Wapat sira Sang Aji Darma. Nah, nah, jalan, jalan. Jemak, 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 uparengone jemak, upareng. Inggih, inggih, titiang sairing, inggih. Puri manastapa karamanira Sang Aji Darma. Inggih, Ratu, Ratu. Niki busana duwé sampun tiaga, tiaga. Iya, sira Sang Aji Darma. Anglukar kenong kaprabon. Angarangsuk busana pedang. Piparaya masatya alabok geni. Aduh, nawang, nawang, ulun, prasangga titiang asira. Ori sampun sida angarangsuk busana. Mawas sira Sang Aji Darma. Adi, Diah Satyawati Déwati. Dumadi neken ingetang adi. Ingetang anaké buka beli adi. Dija coba adi magenah. Beli bakal sida, bakal sida matunggilan adi. Adi ados, ados beli adi. Beli bakal ngetut. Pejalan. Pun sampun nian sampun prapta mara wonten ing tinggal. Piprayan Ida Sang Aji Darma alabuh geni. Wak bajra pangastutinira sarining gita mantra pinuji. Sira. Mék, mék. Beli, to, to, to iwasin beli. To Ida Sang Aji Darma masatia, ulian anak luh besik. Yén bendan tiang mati, beli nyak masatia kéto masih beli. Ida udah masatia, kéngkén cara kuangan anak luh besik dari lantaran kalih-kalih Ida Sang Prabu Buta. Sajan beli, mai, mai beli, kalih, kalih, kalih. Kalih Ida Sang Prabu Buta. Ori wau angrenga ojar kambing. Amungelaken pesir Sang Aji Darma. Tumutut pesir mara wonten ing tinggal. Wonten beda. Subawan. Iya. Aduh. Nawok, nawok, nawok titiang, nawok titiang. Dados janjang jangel pamargi duwé. Aduh. Paman, ning uda gelah bakal ngalih yé adi ané suba méh-méh ngada di swargan, prétan yén. Dadi ulian yadi gelah dadi ngalih yai panjak. Paman, sing sida gelah mulat keneh gelah, Paman. Né jani ada dadi keneh gelah ngening pakayun kema ka tengah ngwana, ngwana wasa gelah, Paman. Tur maning pangidih gelah. Panjak guminé dini bakal sukserah gelah kapining Paman. Uri wau mangkana karena sojar Ida Sang Aji Darma matur pesira rakryan patih man. Iya. Aduh, nawek, nawek titiang, aduh, nawek. Dados kadi asapunika ngedeleng pawecana. Iratu pinaka tedung jagat iriki ring jagat Malawa. Ngayom kawentenanipun i panjak. Ri kanyekeng panjake kameranan, iratu sane tunasang pamargi. Né mangkin iratu jaga ninggalang kawentenan titiange. Napi men puaran titiang? Sawaluyaning titiang kadi pitik kaicalang antuk ipun ina. Ten sida, ten sida, ten purun, ten purun titiang nan panyuwun kadi wecanane Ratu. Aduh. Paman, yen kedadi ben anake buka gelah, ayua paman nulak ojar Sang Nata, sing beneh paman bakal nulak tel wecanan gelahé, Paman. Paman, swadarman sang awrat, mula gumanti anglaburaken kunang bala suci, ngaé gumine kamertan, ngaé gumine melah, melarang penben, nglarang pancaniti darmeng Prabu. Asta Brata Catur Naya Sandi. Tu patut gelarang, Paman. Paman. Mawit jani tiang bakal suud mapaman kapining paman. Anggehang titiang adi. Mawit jani gumi Melawané bakal serahang titiang kapining adi. Kéto, kéto nyén adi. Sing. Uri mangkana kala dira matur sir malih kaon. Jah. Inggih, inggih, Aran. Yén kadi asapunika nénten pungeleng tilwocanan Ratu. Durus, durus, Ratu. Pang liang titiang katekaning para banyak jaga ngwertiang kawéntenan jagaté. Nah, nah, kéto suba paman. Gelah, gelah bakat mapamit, mapamit kapining kurin gelah, paman. Lumaris. Aduh. Aduh, selas carya Palungguh Cokor I Déwa. Jaga ninggal jagat, Ratu. Yéning Palungguh Cokor I Déwa ninggal jagat, sira ngétangin panjadi. Makasami, Ratu. Duh, bena panyeroan, kéto masih panjak gelah, bena. Duh, bena makeleng yéh mata kapining gelah. Gelah mula ngawana wasa ngeningang pakayun kema kalas. Yén alih di Ramayana carita, Ida Sang Rama ngungsi wana ngalih keningang kayun. Yén alih di Mahabharata kéto masih Sang Pandawa roras tiban ngalas ngalih keningang kayun. Kéto masih yén alih di Udayana carita Sang Sutasoma sakondén ngadeg nata masih ngalas ngalih pakeningan paman. Nah, da nyén paman sebut. Dumugi ada suéca Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Sida gelah malih matunggal matulak mai ka puri ngajak paman, paman. Mamargi alon-alon, Ratu. Becik-becik ring margi. Lumaris. Mawas pasira rakaryan pati. Duh. Nah, panjak-panjak bena ajak makejang. Jalan ngrastiti pamargin Ida, mangda sida ngemolin daging pakayun, pang sida Ida matulak mai ngeker buin jagat Melawané. Inggih titiang sairing, Ratu Gusti Patih. Nah, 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 yén kéto jalan maparin dabdab. Nah, kéto masih adi. Jalan dabdab, jalan dabdab. Sakit adi. Dados las, dados las Sang Prabu. Pamargi kadi asapunika. Cinaricanan mangké marwénten ing wana cala. Antian makwe sepakan Dharma. Iya, iya, antian kapinawa ikanang wana. Mangkana juga ikanang Parwata. pitung panalikan. Nunggal cala sira Sang Hyang Baskara Dipati. Kedis sesaling pacul witin saling pasautin. Tiosanipun I Paksi, wénten ipun I Kekupu, wénten ipun I Kidang, I Kambing, pamekasipun I Kancil. Pada pacang pada tangkil ring Ida Sang Nata Singadiraja. Uri wau mangkana, swaksana mijil. Oh, sira Sang Nata Singadiraja. Wantian kapidawuh kunang parabawani Singadiraja. Wapan pawit pademarakan Hyang Mahadéwa. Yata maka raja diraja marwénten ing wana cala. Wantian ling puh sira Nata Singadiraja. Iya. Wateking papuron cayajak majan. Néné-néné mapan kéné alikan guminé jani. Lan siaga cai bakal ngalih sakananing pangan. Kéwala ingetang. Da nyén cai bakal mayegan. Bakal masiat ngajak nyama, pang sida saling tulung-tumulung cai ajak majan. Uri wau mangkana antian mojar, puh sira I Kancil. Lumaris. Singgih, Karatu, Karatu. Aratu Sang Nata Singadiraja. Ri sampun wénten tel pawecanan Ratu kadi asapunika. Dumadak-dumadak titiang prasida nulatin kadi pawecanan Palungguh Karatu. Wah, yén kéto lan jani siaga yang bakal ngalih sakananing pangan. Singgih. Maka dari karaman kursi, wantian parabda puh sira Girudung. Wah, iya I Kancil dini ngoyong. Wéh, Cil. Néné nak ngudiang cai ngalih maman-maman ané gering. Né ba sajabané cai bakal ngalih ané madan penyakit. Ri wau mangkana antian mojar puh sira I Kancil. Yéh, lutung cai. Jeg dadi ati cai ngwalik anaké buka icang. Yén monto rasa luung pasawitran cai kapining icang. Yén mula luung keneh cai matimpal dija mirib ada wuh-wuhan ané alak diolas tujuh anaké buka icang. Wah! Wah! Né ba tetujon cangé teka mai bakal ngajak cai madan kerja sama. Né mapan ditu di alas sebenarnya ada punya nyamuk ané mabuah gerempayan. Mapan cang sing nyidang majalan, do cané cai ngandong cang gemu. Neked ditu cang ané bakal menék ka duur punyan nyambuni. Kénkén, setuju cai? Ujung. Yén kéto buat raos cainé kéwala ingetang. Da nyén cai bakal linyuk kapining semayan cai. Wah, do cai sangsaya di jalan. Kemu ka alas sebenarnya. Sigar lumaki. Wantah juga itu. Gumima pusing. Wadian awas-awas kusir kaca. Iya, ai. Déwa Raja. Iya, keludung cai. Nguda cai ngentung. Iya, namun tutik cang atin anaké buka cai. Urung mangkana antian. Segera. Déwa Raja, ludung sajan cai. Nyak saja buka raos cainé ludung buruk. Né ba cai demen muluk-muluk. Né bakat cai sing dadi pemimpin, yén cai dadi cai pemimpin, sinah ba bakal benyah gumi ini. Né jani sing kéngkén, legang cang kena cainé. Dumadak-dumadak karman cainé bakal mabakal, bakal kalin cang anaké buka cai. Sigana. Kawin Nur Siti Mang. Marteding danu nacanan wang. Antian semar. Pecampukan dening kelis. Antian makue ikanang nina. Riwau mangkana antian tumiba pucir kikan. Wang modar pucir kikan. Déwa Ratu Mina. Nini nak kéngkén dadi ngasen pianak cainé. Antian modar pucir kikan. Kancil. Né sing jadelen ulian danu, né suba ané madan cemer. Néné cai muda mai. Mina. Né cang teka mai bakal ngalih yén. Mendadi ban cang indik mamaliang-aliang ragané tongos. Mapan danuné suba cemer, dumadak-dumadak sing tulak tekén para jana. Nah, namen men kéto maliang-aliang ragané. Segera. Urung mangkana kawin Nur Siti mangké. Iya, iya, pusir kita. Mijil marikanang wismania. Segalak sebilek selung-ulung sebayang tangga kawéntenan ring kulit tawung. Maka sami nyikenayang raga. Satuan. laksananipun manusa sami pada nyiptayang raga. Nyiptayang karya. Kancil, né nak ngudiang anaké buka cai ngoyong ini. Kadi pucuké bejek ucem sebeng cai ngoyong ini. Ontian mujar pusir ki Kancil. Yé, tawon. Né subada ané semeting anaké buka cai. Abesik, ulian cang uluk-uluk tekén nyaman cang ya I Lutung. Dadua, ulian cang ningalin seraya kantin cang ditu di danu. Tuan ningarana yang cang sebet. Kancil, yén kéto buat raos cainé. Né jani, mapan cang luung manyama braya, masraya kanti kapining cai. Né jani cang bakal nulungin anaké buka cai. Ngwales sakit atin cai tekén ya I Lutung. Né jani tutu tulik-tulik umah cangé duur punyan kayuné. Tuh cani anggon sarana kéngkén ja ban caran cai mawinaya. Mapan celakané madan idep. Tawon, yén kéto buat raos cai. Suba karesep jani suba ban cai. Men kéto mumulan lan macelep malu cai ka umah cai. Lumara. Ontian prapta pusir ki Lutung. Wah, ya I Kancil dini ngoyong. Wéh, Cil, né nak ngudiang cai misi mapangan di betén punyan kayu, Cil. Ya misi mapangan marep menék apa kal tulik, Cil? Ontian mojar pusir Kancil. Ih, Déwa Ratu. Jeg saja pongak cai ngalih waké maitu. Né jani kéné nah. Pang sing tik geginan cangé dadi beburon, geginan cangé ngamah kan. Pang ada kawigunan cangé. Né jani mapan cang katidak olih Ida Betara Siwa ngemit tetangguran Ida olih ané marupa gong. Oh, tuh, tulik-tulik di duur punyan kayu, tuh, tetangguran Idané. Pang sing kanti ada i manusa ngedik tetangguran Idané. Yén kanti magedik tetangguran Ida, sakancan widyadari bakal mai ka jaga alas. Uri wau mangkana antian mawinaya pusir gitu. Wah, yén man ngedik tetangguran Ida Betara Siwa ini luung, manulik dedari mai ka alas. Wah! Wah, Cil. Né jani mapan cang dot saja nulik widyadari mai. Jadi bang cang ngedik tetangguran Ida kéngkén. Ujung. Ya kéngkén nagih ngedik tetangguran Ida gitu. Au, bang cang ngedik tetangguran Ida aja, Pok. Yén bang ci cang ngedik né ada nyambut wang rencet kéngkén nyak cai. Jeg saja ngumbar janji cai beto. Ai, jeg cutetné cang sing nyak, sing nyak cang majanji bén ngajak cai. Wah, sajan beburon belog cai. Né, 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 nyambut, nyambut ini suba. Yén bang ci cang ngedik né jemat-jemat jambu. Ih, ujung. Yén kéto raos cainé. Nah, kéwala bang malu cang megat uli dini, pang sing kanti duka Ida Betara Siwa. Nah, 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 men kéto lautang, lautang. Aliang-aliang ragané tongos. Sigera. Wantian angambil sarana pusir kena. Mama, iya. Nah, né jani Maan jani bakal nulik Widyadari mai kalas. Saksani. Wantian Betari Kanang Wisnu. Purana kusira kitawon. Aratu, Aratu, Aratu Sang Wawu Parada. Sapa sira puniki ngrauhin titiang ngriki ring tengahing wangu, Aratu? Uduh, cai buron ajak makejang. Yén dadi pangidih anaké buka gelah, da nyén cai rebat atukar ngunggulaken kawirian. Kéto masih cai bojog, marasa keniban cainé gedé, nguluk-nguluk lantas nyaman cai ané cenik. Kéto masih cai kancil, sing beneh dadi buka kéto. Nah, sing jada lén, manira Sang Aji Darma, ana oyeng malawa puri, prapta mangkéné bipraya anglaraken tapa, menawa boset maweruh pakita ring di ana danu. Ratu, yén sapunika tel pawecanan Ratu inggih. Durus-durus Ratu mamarga titiang jaga ngiringan Ratu mrika ring tengah danu Ratu. Nah, nah, yén kéto, atehin, atehin anaké buka gelah, Gusti. Inggih, durus-durus Ratu mamarga. Wantian gargita tuas ira Sang Aji Darma. Bipraya angungsi mara wénten ring danu. Oh, sampun ana mara wénten ing dadianing danu. Bagian sira Sang Aji Darma. Wanguncaraken sarining sarining gita pinu. Anglaraken mantra tapa. Ori pirang dina lawas ira Sang Aji Darma anglaraken yoga. Mijil sira Sarpa Agung mawas ring kramaning danu. Apan ana wong wani katut. Korodo pusira Sarpa Agung. Apan sida. Umanying mara wénten ing danu. Wah, temen-temen sira Sarpa Agung, temen-temen. Iya. Oh, ngadakaken rebuat pesebu. Adian lebar ya banding sira Sang Aji Darma. Iya. Oh, adian pecah kena kowe. Nawek, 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 titiang Ratu, Ratu Sang Maraga Kesinatri. Ampura, ampura lenggana, lenggana pamanten titiang Ratu. Nah, Cai Sarpa Agung, lelipi gedé anaké buka cai. Yén dadi pangidih anaké buka, da nyén cai ngaé cemer danu. Duaning danu pinaka tirta pangurip jagat. Yén cai ngaé cemer danu, méh-méh putek sahananing jana. Nah, risidané gelah nglarang yoga dini, dadi matuning pakayun gelahé, dadi éling gelah kapin yadi Diah Satyawati ané suba palatera. Ratu, yéning sapunika tel pawacanan Ratu, ngiring titiang ngiringang Ratu, duaning wénten udayana anak gelis Tuayu minakadi seterin Ratu. Aduh, yén kéto buat atur cainé Sarpa. Gelah mapangidih atehing, atehing anaké buka gelah. Inggih, yén dengan sapunika durus, durus Ratu mamargi. Singgih. Wargita tuasira Sang Aji Darma. Wiparaya jumuju para wonten ing pudiana. Nah, Sarpa Agung atehing, atehing anaké. Carita mara wonten ing pudiana wismanira. Sakué ikanang satu angamin ikanang wisma. Sakué ikanang duaksa angamin ikanang pudiana. Mapan dosa ngunén-unén sira Diah Ambika. Luir lian duaksa. Mrega. Pada gargita mulat riya dira. Caritakan sira Diah Ambika, caritakan nodil marikanang panasamian. Iya, iya, mangkana. Mijil pasira Sang Aji Darma. Wati atu madan kapira kuasa. Metu rebat ri karamanira. Apa nang ngawi kasmalu marwan ring budiane. Uri. Uri beda karamanira sira mrega. Perang, perang, teka perang. Mangkana sakué kali paksi. Tumut mrega ngarep kecil. Aja lah, Bu. Mangkana juga rebot kang kiar padian. Kita wong parabda. Kang kadiang punapa kita ngusak-asik kunang Parasuraman? Menawa kita tan mawur kayaya teki sira Diah Ambika Dewi, anu yakan kunang Parasuraman. Kaya apa kita prabda ing kene? Oh, ya. Menawa tan maweruh yayateki ratuning Malawa Sang Aji Darma prapta mangkin. Kakadiang apa wong listuayu pagani gelah. Jodot sampun ragane riki. Titiang tan tarima ragane wenten ring pasraman titiange. Puniki pasraman mandul kamu. Matilar, matilar ragane saking mriki. Yen monto jegeg ida mone, mone anake buka titiang mirya tan sida, tan sida antuk titiang anggeh ngati. Mone jegeg patuh dadi semitan ida. Buka rabin gelahne ada Malawa. Sedia. Luwih kakening kama semara teka pira sira Sang Aji Darma. Tan katon teka pira Sang Aji Darma ring di wong pawitra. Luir nian kakeneng geni semara astra sira Diah Ambika. Aduh, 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 adi, jai, jai. Dong, punyan kayu kaden. Kaden yadi. Mawas puh sira Sang Aji Darma apan mauruh. Dados sakadi anak eling padewekan titiang. Dadi panemian ana wong apekik ratu ing kene. Singgih Ratu Sang Bagus. Tulungin, tulungin titiang. Tambanin bedak titiange, Ratu. Titiang pinaka tamban adi. Luir katuek kama seraga adnyanan nirupaka. Singgih beli, beli Sang Bagus. Adi Sang Jegeg. Sarat pesan manah titiange, tambane bedak titiange beli. Buka nembene titiang mangguh ngati. Dodo. Sampunang bas banget, Beli. Kémat manah titiang. Aduh, Ratu. Iwas-iwas, Ratu. Yén amonto prabawan Ratu dados nyak sareng anak luh. Ulun pates. Oh, iya. Ih, maweluh ngepusina Sang Aji Darma. Iya. Iya. Cah. Dia kadén anak luh sujati luh, dong anak luh sujati. Iya, kerut ketua sira Ambika Dewi. Iya, iya, dadi menyati rupa mata muahan kuali kumaya. Wih. Surut Sang Hyang Déwa Angkara. Eja, eja, sureme kang terene-terene bukirna. Wah, Aji Darma. Iya, iya, pejoh kita panggil. Kulis! Aji Darma! Kena kantiaken yaya dadi kali kemaya. Luir nian yaksa sura gamang yaksa pisaca. Bebuton makabeh kang lakenak pada para sama. Ake-ake beparaya ngerukaken kunang satru. Oh, wija, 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 wija. Enak padane kali, enak padane kali. Apan sira kali kemaya? Waduh, agi-agi. Sisyanira Sang Durga Prabu. Macem-macem Panca Durga. Hyang Hyang Durga Prabu ri pamurtianira. Wontian geger. Sasi ngudiane. Ayo tunaning pariyatna. Beparaya mejakaken sira nating melawu. Wong iya singera, singera, singera. Enak kanti akena yayateki sira kali kemayu, beparaya ngamit kunang patinmu. Enak ake-ake mangke, wah, ancanganku sedaya. Wah, ya dija musuhe, dija musuhe, sesepoli, sesepoli. Kang yayateki nak pada lumares. Sigri! Laman yaksa pisaca bebutan pada sama. Lah pada agi-agi. Eh, kari kapan wiwan? Kari kapan wiwan? Ya, ya, tekenang adi maris. Oh, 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 Iya, iya, mangkana para sing Sang Aji Darma. Apan sampun mawulu. Uri kawirian sira kanasari. Enakan kepunan permanan. Sida angarepaken ikanang satru. Iya, iya, puasira Sang Aji Darma anglaraken wak bajene. Sastra, sastra, sakti gelas. Lamakana juga angujilaken karena kuwi. Metuwe abar-abar. Luwir blabar katon di kuwe. Diparaya awas pipasan. Mangkana juga. Wong mijilaken suwaku ingkang mina. Urip. Iparaya angarepaken ning anak sadar. Wah, Ori sia sira Sang Aji Darma waliaken anguwijilaken. Lamakane sida puja sira dia. Amiku. Udi. Mantap, sing ana berangkat. Baru kali. Bocah, bocah, suarane kowe. Mangkane juga bina. Tumedun pusira Hyang Hyang Siwa. Uduh. Déwa Diah Ambika. Mangkana juga Déwa. Aywa I Déwa ngambekaken kroda. Aywa ngaékang kasmala mara wénten ing wana. Nora ana satru mangluihaken geleng nyeri ati. Sing ja ada musuh ané ngluihin musuh ada di awak I Déwa. Mawinan lebar-lebar rodan. Ya, ya, sira suba Hyang Hyang Siwa anggo ijilaken tirta amertaning Wimala Buana. Wantian suakna kabrahmantian. Kéto nyén né. Kéto satuané. Kéto nyén satuané. Kéto satuané. Saja pang sida iraga paras-paros selunglung sabayantaka malarapang benangun sakertih loka Bali, atma kertih, wana kertih, dana kertih, pinaka panguluning tirta amerta kéto, kéto. Samangkana katatuaning tantri carita. Om Santi, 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 Om. Sekali lagi kita berikan tepuk.